Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sajan na kammo. Naam. Sibiti jume ke xibare ke, o da wari xaramoxo kallamunte gabe digama kamma. O da o jaganden xempancu dabari ke masaila diya. Yalli madhabin gumu digamun ga kamma moxo be a dagana. Na lawara muasir nonunga. Jumhurun cuga walla anti basun tayi. An gama a duran xire xire. Maliki nga walla anti basun tayi moxo su a kamma. Xa sibitin cume ke, sibitin na hilan cumi ma. O ga sembeti kara be yi, o daga kille ngani kenga hadisun karanga. Ken ni Imam al-Albani rahimahullah, a ga ra hadise ke, a ga ra saxondi moxo be ya. Albani mera madhabinu hilliya ke ta kedi, madhab xasar, madhab kurumba. An ga na Sahih Targhib wa Tarhibin payi, a taba hananu. Wana ta taba xaso. Albani rahimahullah, a daga do jumhurun ga ra dinga moxo ke be ya, nanti sibitin kota sumunte, n kabante ɲani. A na hilan cume, a na hilan cume, n kabante ɲani. Xa ken ni sere be ga na a bana na xundi an ga ra wuta xanne maxa. Ke a ɲa madhabin ga kahini jumhurun ga. A halle a ri giri ken kamma. Nanti sibitin kota rante sumini a feren, a ti boyni hadisen zahiru, samma hadise ke kundu hadi. Nanta zahirun ni ke ayi. Faren ga ti xa maxa sibitin cuma ganta farla. An ga ma ho kita a ganta inabu hasa kenya. An na kambu. Mana an noxo duro na maxa toxo sibitin kota. Ti sumey. Albani woti kiyandi girindi i madhabi hana kebe i do jumhurun cuga ɲa kamma hara ken wari jumhurun de. To anan jama be ga da hadise ke sahandi i ga ille gilli na jamon dabari. Nanti hadise ke sahante ɲani xa kendi moxo su kenni be ga na sibitin kota duran xirati sume ga nanti hadise ke zahiru lanta ken wutu. A zahiru lanta ken jama wa wutu, ken kahumande ya wutu. Yo, kudo Allah naxa ke daga killiyan cembe o danganiya. Nanti sibitin ta sumina ganta farla. Xa ke kundu o xara moxo kallaŋunte majorité ncu su suna ke killin kara bane ɲayi. Bin Bajinu, Ibn Uthaymin nu, Cheikh Muqbil naru kuntananu. Yo, ko do Allah naxa na fanna toxo hadise ke ga saha, ko Imam al-Albani ga da jama xore be ko Sahih Targhib wa Tarhib ke noxondi. Sahih Targhib wa Tarhib ke noxondi. Nanti kunjula hadise ke sahandi. Kembire hadise ke ga saha su, nanta arante jamu ke wutu, arante kahumandi ke wutu. An ga fatan panci xore kitta kendi Cheikhana Abdul Muhsin Abbad, a do Imam al Albani ga ra niqasu gile be kita kaseti yogori, kaseti gelle Albani biranta ko ke kata tanka be nga. Imame fahama noxondiya. Yo, o ku ga ra ken niqasu tallan terinka, a do sonde men tallan ɲurbandiya nanti sibitin ta sumina ganta farla. Wala, a kahini masalatul ikhtilafiya nu ɲayi, masalatul ijtihadiya nu ɲayi. Haro waxi, o xara moxo sunna ga an ko na wutu gelli sonin karanda ga wara sonin karatana ŋa i ga wala nanti sibiti ŋa an na sumunu a ga na gemanda Ashura woni kudo Arafa ni kuyi, walla a ga na gemanda kota sumu kota miniya, walla a ga na gemanda ŋani xaso ntamundo sikkondo tamundo naxatonu ŋa. O di dara kamma, nan daga ke ŋa ra o xara moxo kallaŋuntu muasir nan o ga da kuben yogon toxon ko sasa nan daga ke ŋa ra madhabi ŋumu kuyi daga na. O di su dara kamma ga o ga Allah batati kebe nanti sibitin ta sumini. Hadise ke sabu dangani a ganta farla. Wallahu a'la wa a'lam.